Thank you. Thank you. Let's give them a clap. After that short entertainment, Bono Tuta. I know the people don't understand it within the house, but we shall be interpreting for you. We want to start the prayer of the day in our cultural perspectives.
And then we come to the proverb of the day. We are going to move very fast because Imbranero, they are to jog and new style. There are even guests who have pleaded that we don't start before they come, but we have to go on because the program has a time limit. So I want to call Mogaka Samson Mauto. Alafu atosabirike busiti take kaisano because we'll come later to talk about the topic of the day. Mauto mwa his nature. Engaki ne ya. Every day ne ya. Warigere manga ya Yakobi Kondo. So Rawa and Goro Kurwa. Iva Siria Konga. Yatangara Momeronya Kina. Waikireke Boreke Sakawa. Asikuwa wanerete amaso sana mandege na tuayarorite wone kengeseke kia morogobe yitoko wa mona itwe na iwan sorori cheito tu soroire angoro utoyiwe kora njebebo ebebo sokoro neji sokoro Yaman ebebo chisokoro neji sokoro Yaman ekarato konya wateberania ngoja tetwara inyorania obo majibo mugusia sebi toke kuna bono mugusina atebetenga ensinyo manya gochayo okwano bobe bamuleta bwati ensinyo manya gokwano bobe bamula etabwati konjoma onjonga na agatame kworo kimaiga gakade kaye bwati so kuburi mugaka makini ekero mugusia bagaka bakwa muteki inki baligereti makini mukanora bugeri kuko sina bugote mbona makini omocho mona kinoma makini omocho mona kwa maliza leo makino mauti soko ya makino ugali no kala walo sura kaita sasa ndio nyango ensinyo manyagukwano bamuleta bwati bamurambanga bande ujonga poro kimega kayi bwati amoko nke kwara bano ke kwara bano kwan Mjengo ku Samson mauto nyamoko masinto moko mojo koronya moko mojo koro bukindo mojo koro liana mojo koro isekerario mojo koro isemonoru oswetongoge engereru
yanyagenke shwa moigwa banchari monchari umache uyura itengu bota wetu yagisiri gisaku anyumache mintone gisakwa Kuna ma. moigwa ogetuka kiamo buche kiarera manyi gancho matabukare nyoko ya donkeyo Watigire ke yako. Kwaro. Ekworo onchonga agatama Ekworo kimaiga kaibwate. Ekworo neyemo yechinyang'ao barenga mumati chinyang'ao Yani ngawe nyerere kendere. ekworo isege songo gikurukunga nyandika someriete AARD menta jina ine ere kurukunga Ekworo. kwaririka adi ajina Nanga kwaro kiye bono nchunga abwate. nero ndagite gukwana moise ko ngaribaga naboko batirimbo kikurwa sichinyang'ao Ntage tobo umwenge bono. Kwaro kiye yuka. Na gotuburi ukwana. Ekwore nambe yemo ekiroko yenyora nga kyoko yemanya ntaracha nga nkie korata oika torari nge kwore nga kie korore kanere nkie konchonga wachieta gokora bakamanya konyora amang'ana ya kurukunge kworo nonyanchire nkwana bia mona so konyanya teke yam litangani umubayeno yo kuruko getutu mebayeno nere abancha yani nada totanukia bakungu boira ne nasa que magana bange ai bono fone Wanta que totanukia bakungu botige okunando okoirole que ka oye na mate Nengochire. Claro. Dinga neli makaita ko sa pangwira. Bas. Okoro kumengo. Nero ugonte gutukwanire yaba kirangoro guru. Na kitu aigwereire buya buno ikire. Genderera. bono igonare ko genderera iga ekworo bari mutanya ko yerora gebwata amainara spaced amainara lakini ara amonge ogokumia babatanga ige koria kingondi chinyama chikwete muna chisakatie kere kia kure manyeti yose no batebye sakati kibamanye isakati ngora muri chinyiti chiria chingakigete chikogenda Tanzania kandi chingakigete chiamboka chazara chire amo chiforo kungaki isakati bono chisakati kere kia kure ekwore icho achie koria naende ekwore ikoyere nonye nechinsu kiarango tarere ase chingagu chire bono nkyo mubayeno oyo ogokwanera ngonchonga agatama ekworo onchonga oyo na kimaiga nabagetutu bari mu rwete ko getutu ari sagoro kupanda marani onchonga oyo oda onchonga oyo igarenga mosinto kimaiga igarenga isemo kengo onchonga kimaiga oyo akagenda akarigie nyaroka anyuome akagenda akagamba bakaiwana na nenyaroke akarengaki ayuome enyaroke isang'ombe yabwatikie amaina mandegere
enyenya yaringo baba Kimaiga atiko murigereri atebo yo nera ngokora ki ikuri nende kibakura basererana bagachikana magana mogwazi kingera ngetinga yondicho koreki nkuyire kono muna bachikana kumbe nonchonga umwana umumuru mwabo Kimaiga nisemo konchonga nonchonga nere ngora lire nyarukiye ngananyi tagisi ono nga akagenda ngachikuriye nyarukiye abami ntodiyaika agotirimboka akanyora Kimaiga nao bareze nyarukiye bakonyunyuntana moni mweto bakonyunyuntana Ekworo. Nyente kinare kwera. Mwara lire kworo. Onchonga atamete. Ekalo nganye bwate. Kima. Isemoke. Bono ndato ukoranga. Akanyora Kimaiga bagule bwanchani nenyarokeria. Uyu no mwana onyorire ise orene enyaruka go chikunywa Kimaiga onchongo go chikurigere ryo korora nga ise na mumanyeteke gusie kari ja yo mugusige go tanga ugo sikaisomoke obwangu So ogo sikaisomoke obwangu obwaiso uno go chikurigere ise okorora nga no busoko bonene sege ya gwereire enyaruka no nyaruke ise ero mugwereire unjumu chikuria karanta kaburi agatama mbachikuria ni naise amorore ngomororire orene nyaruka umwanjoye banchaine nago sererana umugusianga mabatebanga onchonga agatama ekworo Kimaiga kayebu ekworo no moiseke bona so onchonga karango yobono obele buna enyangao gata gete no oyobone ekworo akamurukanga ekworo no mubayire no yurwete boge tutunga onchonga agateme kworo Kimaiga akagaki ayebuate urumwanya kubi boge tutu banda igari mara Yamono. Give me my clap. Onchonga gatange kworo. Kimaiga akayebuate. Onchonga gatange kworo. Kimaiga akayebuate. Tundo nyalisinako kwanye. Tundo onchonga gatange kworo. no kana ikese niko eba ya kworo ninja nare wajombi. Thank you. bono ikibono mubayiro yo kworo ikyo mubayino yo karaki ikyo mubayino yo karaki Yanyugenteke. imuranga biasa n'ichinga kiri bine kali ayikwete naire mogaise muri kuga bamara bayire mogaise useno buri mongo kwa muri kuga bamara bayire isi abantu bobe chibe omanye oyo nzakamoke oyo sokoro oyo mbwa mwabo nayo enyomo erasikwe bya monaso bandegera. Thank you. Bueno, ekero kale omuhara ko bane ko yae. Oje be kale je. Oje tibigento. Akara ta ko yitibige tinge. Mwana wanchire kworo yao. Ko yitibi kwarenge. Iye chabiru. Kiare ko kweso no. Kiare ko eso. Konta ko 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 beke ko wa ko itaka. Ladies in the house. Ladies in the house. Amatete. Chichabo. Good, good. Como kunikwalenge gento getinga. Genyerere. Ge korokunga ki eso no. Ya bwate mangana.
munaro mutanga ni buo yabegetaye eyemo kora chomente namba ibere ero koma mente sono ye ende munogo ikinamba isa to kwa mente ye ende munogo pakairenga isa sono inki yaga tokonyi sono inki yaga tokonyire eye mutakora kana bantu bali baratake kwiri na biya kibondonga nyoro uboliri babwate na buonjonga agatameko ekuoro bako ngaina ise bangana no mwana tara banyoraji ekara bekirwa sono ya bekira mungino monene yakora yakosi kwaro nena ngaki mate che ekora kana tro chigago chigoro pasare chikoro kana ngoyu eche mokonya amangana ayamo amaisama amabe osa amaisama bena engo esono nene mokonya eche mokonya ngentende korkunga betaisa elinde marago bo mugaka kago tru chisire ko uriyo manango ne kokotale na yo mugaka kago itiokobo wa itiokobo ko iga ko ngo muntu rakote kinarega ya no ono more we appetize muna ko ne kokota ko no be ko kinyinga ri appetize tira ko ra na masikani lero bana bali babegete mate muluto bose mubegete ali mubegete ri bolingo mentali kabegete sono ya mentire mo kwana mo bosoka na kabegete ni mente mo ya cha kumutangira ka tariro gendoro urobe taita bantu amasangi tabasuti ko chanyo nyom muri ko amasangi tira abasacha ga we are deep. If you are not very careful, you may not understand what is being discussed. I think what I songa second to the na bara atori gwete bura ba kwa rakini ntoro tori gwete. Are you regretting this? I don't. We need not. Sometimes we express ourselves in Matang proudly, and this, what we fought the other day. Discussing ushanga in Kiswahili, shanga, beads. Zile zinawekwa huko. Oyo bwata na wewe to kuna yani kuna wana mjosokere ko bwata kuna. Na kibwata ko tebera bono ko ja kubwata ko tanga gwa kunire. Ngakuna moyale. Wakunire nkuna. Wakunire kuna. Wakunire kuna. Wakunire kuna. Wakunire kuna. Wakunire kuna. Uno kuneranye. Wakunire yoto. Kari moyale. Yani bibi alikola ngene ngokule. Aba mwana watu bako tanga mukune buya. Moyale. Bibi wa ko kwa etri aliko tire yani tro kwa etri rusa. Oboki. Bakule obongitire kuna moyale. Senyamanya wokwano. Onchonga agatame kwaro. Give them a clap. Wakunire kuna. Wakunire yoto. Eyo. Wakunire yoto. Wakunire yoto. Uno kuneranye. Uno kuneranye. Uno kuneranye. Uno kuneranye. Wakunire yoto. Wakunire yoto. Wakunire yoto. Wakunire yoto. Uno kuneranye. Uno kuneranye. Uno kuneranye. Uno kuneranye. Moyale. Kuna onkuneranye imoyale tarakwa. When they need ati yabo nabo kujya gukora gutikoye. Climax yari ngiya. Wakoni na mangana yo. Kesi ndo machago. Kwanza bobe amuleta kwa ati onjonga gatame kuoro timayaka. As you leave this room, understand that and understand why it is important in our community to have such a program. Dear mothers, we recognize guests in the house. You have come for the first time.
welcome. Karibu and enjoy with us. Here we learn. We feel it. Yani, it's what you take to the city. Daktari karibu sana. Chali karibu sana. Wengine nyamazi. Na yeye ya karibu sana. Yeah, it's a very good day. Ikerokoro komonto tari mugisangio kiare kiao. Ole kiare kiao bosomoke. Kwa hivyo mwalimu na ya. Na mokoro kana ya musio. Mosia. Very beautiful expressions that we have forgotten about. Eh? Mosia. I want to feel happy that Mengo is in the house. We want to talk about us. We talk about trends. Ebi ntobiga ndete okore kana gusi. Ebi ntombira ya to chandire. Abaga kambale ababura buru. Aba hoji. Batambati nsoni. Baja kire okore ebi ntobi takwene to okore kana. Banya moko tega ebi ramba utie. Moko tega ramba ngana yande. When we come to Humphrey's conversation, we also look at the trends of things that are taking place. Omogaka kebusi baki ni choli yango amelia nyako timo chomo kabere. Nga kabire kyatiko balaka mwaka nyako. Baja kile kwanchira kichu omoise koyo kabere. And it is happening. Like one Marani, you go to have a very famous. It is happening in Marani. Mogako, you money and I wonder market to take a sign. But it is wrong. To accept into your Tomo Mogaka Kamiri. That is wrong. Ah, yes. Kumo no one. Kujiro Komena Mamura. Omogaka mane kubata mubati kuti mwamumura obochi aswe nyomba ago babere nere mwamumura nakyo mumuro ni nakyo naengo nakyo korumo yani isena ngina bakire bakorera obwanjani mwayo okunogo turutumbo mumuroyo na ende buya okuno kwema abana nekera mwema abugoika obosonso rukobo ogokomu emingi chine kibare na kina bile osubisibyo mochi igombo b'abantu bamite bitumbire twakora tabene tubokora tinga kiechi kwanda itekorangeri bikundo wakatera kwa Humphreys. Alafu mwaka Mengo lero toko kosoli goro yabagira ngorogoro. Ato ya summary yabagira ngorogoro. Ato tebiere ngakia tuanchete. Na enda ato tebia bagira ngorogoro nimo. Ato tebia totem yabagira ngorogoro. Totem yani ogweto ni. No gwesegia. Ogweto ni no gwesegia. Ogwe anja ekyara oti anje to karaki to gwanje anje kabisa anje otero kuko be kwa mikundo iko kole dedication to this event and this house na ende mwezi na mukwe ho umusaore nyomba okiwa mo minole nyomba okiwa abagaka bale nyomba na indu baraki na indu boti yamana abanta moko nyakorora na bwa they are here. They are the makers of this music. Back on going to cultural dances, going under Kyonga, cultural organization. If you want to support them, you will see that on your WhatsApp. They are dedicated, very dedicated to preserve, document, and talk about us.
Engechake imoke, ake ore kagena kengopo, kagena paka imoke, aka ore kamoja paka imoke, aka ore ngombe utayo, ngombe yuani imoke, anye ore moto, monta ibora bana, monta utayo. Gozari yakote yakanyaro kankari kapoyaka obuda matika koine komege tocho gaya ukayumba seri nabuda maja wetire kandara omwana oyanya munungu bali wakiretika ebitamabana kurotengezani wetiro sibuli tapagani ataroba gonga karamagikapya nageyikuleko egenaneko ibaba nibireko batele murao kaleko igulo wakamengu kaleta ama kanos diabwe karukunda ndege wacha rero nalire roma wacha ekole mama kokoma wacha mama yetu anoma
kurandie gintu taramanya ige language yeito ne yeito na nyasaye yago toigu buna tole ngo igware kigusi God understands kisi language igo inyanje teke gusi nje no mu girango na rwa sakuru bumwagamo ngore to gitware nga mwagamo chorwa kangie kara kubege gachaka abuno ndwete bono aseke umbe kyaba gusimwanya getinge nonde member ndondete kuno kurwanyike gusikirane na ndekero kurigereria ense buna tomenyete umugusi kare yamenyete buna nyasata gite okuigura machikaya esa kuna gukwanwa ogotwara masikani ogotwara ubwanchani bali tu akinete lina bono ndizio bwanchani borobuya kare bale gote nga boli buga kare ubwanchani boli buga kare ubwanchani temana ubwanchani boli buga kare ubwanchani bwabukire ubwanchani bwabukire ubwanchani temana ende kororete igo bono nasangio mugako gukwana iguru yo murengania usumu bayinu usumura baro no lengo na indi ukuraga abaise kabu urego teba nga komuriri tabo kingo komuriri ugatunda mbeche bori ekoborie ekobokora nirindi arenge bugirango seito neke community nga umuntu ekero kurigi chiombo nyomere umuisi buno ko moretaka na nirenda kurigiari amaye komenya buya bakamanya gukenga nga komuriri mumura komuriri ugatunda mbeche bori na ndege gocha ya bori yakora igama ngana yo kokengera ibarenge ninjeyu bono ngira neseri ngana na bori gwanu mugako bino egenteke na nyorete report ki wiki bere cha etire asenge ndio bokongu bwalenge boke nalinge ko ba saa 11 kogenda ngo na ikiribo girango bono nacha gocha bono iga bono ngura teba nga nchebuno mu mwagamo yondwete bugirango ime aso mu mwagamo yere nyumbe yemo ya muraba 5 bo muntu guruku mu girango umugirango yakuruku mu girango eko erengo enyanga gwerie nyerere nyendi ya urukango n'abanyorokia oya kiete akayenyora yebisete kijere njinge gukwana agateba tiri goitwa karukwa bugirango bono tubagakanite bugirango mabira na bakuruku bugirango chorwa no narwo bono bugirango rurure kuruku bugirango chorwa oyo yabwate aba murabaye batano nono ngenda atebe nkurukwa mengo unyanja no igwomboli omboli noyo kimoli noyo mwagamo noyo mugirango musinto mugusi untuba cia ng'ombe ara isanira igo bono mugirango uyo nabwata abakungu babiri mukungu omonene no moke mukungu oyo monene akabura abamura babiri mumuro yomo nero kurukwa umunyamatuta n'umunyarurande. Sorry to interfere. Kindly, the program is being watched internationally. So, whatever you also do, Nyorana went to America, to Australia, to South Africa, as you are in this house. And they are commenting. Thank you. Anne. Bono mugirango uyo unabwata abangina baye babere mukungo yomo akanyora abamura babere nero kuruku munyamatuta n'umunyarurande mukungo ndo kabere nero kurukwa akanyora umumura ukuruku mugesanga mukurati n'umumwamo babere batano bona abantu mbali bacho ini tubugirango ime originally batali abagirango
egento nkere kiare korokwa egiateko kiare gwata abantu korwa ase bare ebiateko bire bitatu enchara nabo egogwata yuche oyo nchoreri ase okomenyete amarwaire nabo agogwata onchoreri ase omenyete chisegi mosacha tayobwire ebinto aba chisegi echisatu amarwaire enchara ne bagasoa ime nero okorokwa omorangi yakorokwa osweta agachoini agasoa bogirango ime nori bare gotera ng'a orangi akang'umbu mogonche chikuba nyina kuuma usanga rogoro ninga mache omonto onde osoete na omonto omosamaru nasoete korwa ase arwete agasoa bogirango ime omonto onde noyo okorokwa omokeboyi nero osoete egesarate kiomogirango ime kiomomwagamo ime momura omwaba akamotebia ng'a aye na erikangi kwarete ekeboyi gegachaka okamotebia yaya mwega mochorwa omonto orenge riso kare ekeboyi gegachaka omokeboyi nere ning'o omogichora chinyomba chiaye chionsi omonto okorokwa omonyaiguba chinyomba chiaye chionsi omokiambori chinyomba chiaye chionsi omomanyanya na twabe bagachoini ime omonto onde ochoinetie bogirango na omonto okorokwa omokeira yarwete botende nere agacha egiateko agasoa bogirango ime bono nere noare ere omogiro oye na enchogu bagoteba ng'a koriera konywera koboko mache enchogu na echiberi chikonywera koboko mache buna monwa oborire nere agasoa ime ntobwati mogiro omo na barobo intwe omogiro oito nengo bogirango mabera na bogirango chorwa bono noyo okorokwa omosaragei nere arwete ng'umbu barabwo basangete omogiro oyo omo na omonto okorokwa omorangi gakorokwa osweta na barabwo egetutu omonto akaenda akamura egetutu chisetu chikarwa abare komotwara bamoite bagateba omonto tari kwebisa aria ango chisetu nchiarwa ororo akarokwa osweta nabo babwate omogiro oyo omo iga ase bogirango nyomba chiri chiro no chiechio toche omogambi omotang'ani ogambete notu mogirango buna echief bare korokwa abaye muhemu abanyamurango mukuu abasabu chief nabo bare korokwa aba chief echifu entang'ani yagambete notu mogirango united notu mogirango oya yere kirogoro ichire ibere yare korokwa ndubi nyakiraka yagambete agakora akaereria omonto okorokwa obiero akagamba agakora akaereria omonto okorokwa gesora akagamba agakora akaereria omonto okorokwa matage mogambi okane matage akamanya koba omonto okobabaeka akagenda omochigete bagambi nabo bare korwa ogochika ng'a bono narwo ogochika eri mokonyene eyi ani eri eyio niyakire ekeranya momanyete niyo yare korenda esokoro basi ekero okwaka eri ekeranya lakini koweka trends oelese kiranya ningi karibu undusi twakora oelese kiranya ningi daktari numaite kiranya lonke manyite kiranya kilikuwa alikuwa penda to mago ne kiranya no motori okobogoriga no ekebusie kiranya kyo gwakwe kiranya you are dedicated for a special purpose. Yes. Anointed. Anointed. Bas. Ono omonto mogusi ekararo rire ebinto biabeire enchera geto mochioye yare gotitiketi erigeti agocha konyenyere sokoro yanche binto bigende sokoro nabe go block reproduction ebole koibura kobole okoruta masasi gento kerinkeyo kiama kwa kiari omumuro nende narekieni bamegotebirende bachira ase bamurekerwa batebu yaya gachio akerie kiranya keroko nyake kiranya bono yokorete mingichi enene oinaye bono omonto yokotete konyenyere sokuru emingichi eye ririe rio bari gosoka no rio kogenda kwateba ng'a emori iboirwa erie ngiya sana kwateba sokuru egento kia onkera nyanchere nsibole nabo bare gukwana yori igoro riaigu esokoro yancha yakanyeri erie kine ebwenere konyenyere esokoro tari konyenyere emori ngane esokoro kwanyenyera bono erie ye konyenyu bono ye konyenywa emingi tio nero kwanyenyete nero bono yaragete erie nene bono erie ine ekino kie kiranyi yakiri tari ko ndebu tori kuga aya nabo konyeraga aende konyeraga kware ne gento igoro kwekerundu kwareta ne sereti ne murwa
yari gusisenia abantu bari goteba nga nagosabire urande bunesereti nemurwa nagosisenirie urande bunesereti nemurwa esereti nabamura emurwa nabaiseke yegotambokeri yatambokeri igo nyasaye nabari gosisenia abantu ngenje ngabire so kororende yanja eri igo njari gukunwa njari kurima njari gokora kende bono omonto oyo kurukumataka gateri nere yenkori ori agachigukana abagambi bari gukwana ji directive a directive not to be compromised sokoro nini ikanyenyu amatuka atatu ikobeka akomuchuri abantu ikari nkuba yakire bari gutacha bunyansi bari kobeka rukirata liyo liko najwa babeka batachire ngana ko ban mangana kamonyoka kakira bwana Kisia urekoro ku bwana William oteta akabepisi Kisumu ekabanga matage nariete eri enkobega gato muchuri abantu batagete uchigokorerana mundu okorana ningo iyo mundu okogenda echiro gwatangaza nyetumanyeti enkobanja aka abantu batoko lisango mokorera ninga yia otoka bone karo bwana igwa mataka akabutu ichibu yakarenga yakane uyo gatana agacha ukurukumaina maltunus akagamba gakora era no munyaiguba abo bonsi bara mugesango yomo banya matuta batatu uyu no munyaiguba bono gamba mukibuyi akagamba gakora gatanga batata na inche nkoereria muguro mintu akaereria umuntu kurukwa agwata bundeyo agwata nero gambite baka karine barasi enda kana chekina gekoko sense omoise koye akagenda kebete mumaite kebete omuntu nera akamuira buna baise kebari gukururwa kare twari kogenda twarigererio jiro boza igo na kwagenda baise kerere bintu byakire raisi mukora gukora gosori okorigerio muise kejoro tanga noyo nataka baisi kwana korora muntu uyu kabu nyoko wakuchindo yo jao genda kai bandeta ora gara moira gara muntu yairwa ayo tata omugambi mwaje kuno muise kebwo mugambi ngai omuntu uri akabwatwa kasibwa kabeku asegete omugambi akagambe binari tukerio akagambe bina oyingo nateba agwata bonde akagambe bina agakora amagosoka siko agateba nainje tali kondo liale budana mogwa likonda ukwana nainje narugoja nainje ekeiri abaise kekiairiro yone ekeiri abaise keningi nabamura abantu bagachinko bana nainje na maraika mbazo nabaiseke omuntu itiga muira munyome akagenda igo nero ya bantu batera nga nyakera liwa gwata nyakera liwa gwata nyakera liwa gwata kerabu kirimanga kerabu kirimanga mokebe Eva musubati oyo yarenge nyagetuoni agotebinga bekomo kebaria umanya gontengi umanya konyegerienda omo murode yango mukebe beza nane obeka umanya komotengi ogotengi gwo umanya komanya bono nero yo agwata bonde ekera agwata koro bugambi era nero tarete ne barasi eyumbo kera gamba kora obugambi bugaikase kete bukarika mwaito kolika ekezogo tanga dima how do you call it karo munda uti kwenda nyombo kila kiri gesie how do you call it in English dima ogo dima ogo te ogo sikum umuntu okoreta interview agaeta yari korukwa Elisa Kebondoli umukeira abantu bakarubugirango bagateba
bagateba yaya nto ya ikasi tukwambira no motende abakira bagajikuru bagatogole ngutu bagateba twari kurwa batende watinyime togende botende bakagenda omosu bati no muya osogete omukeiro osogete omunyayiku osogete bokeira agata gwakira maino kwa ringa botende tukari kogenda usende botende mwasogetie babo gokutimanya ngokuba batamanya maina kaura ngakirage abakende babeta batende akengusa paka akagenda aria bosongo agatebitisi abantu abuna agambira nabaya bakagiterwa sako kusigege kwimura abantu bakuru kusigege bakairanigwa abandi bagatikara bugitutwa abandi bagatikara gwicyari kigogi no bari paka bono banda ari onkubokia kitari cyanga yari ko yiko yo bari gushikera cyombe buya mambe bazangiya kuni bakaruka sa onkuboki kubokia ekenyoro ngene wekoro kunkubo cyari go kubotuko baza babiji kwetu talinga ne cyanga yari ngo bono bwane karaji ko ligereria akanguso omuntu kurunyari balia ureko kumusa akaenda nenyimba agakora acting ruguru meti ensita orusie bango yagenda munyari bali orusie bango yagenda kisi aenda obwana orusie bango yagenda libaga lya bogirango omuntu oyomo okoro kuochengi kimuru twakwana komondero igakwa yo mwabo kibasu agatebya abantu nga twarosiri togende paka bosongo bagatirimbuka babegete obukuma matoye menyaboga kinyeni bakabeka matoye masosa bagatirimbuka bakane nyama babegete kemoro bakuria bagaika bosongo bagatebwana nga onye muri gotoa umugambi tigo oyo bogetutu akora acting seito turoje sababu ya gutumira agenda matuka akaera make musa akairaniwa no mosongo no mungaini ya bole tiga akarangirio muntu kuruke kegati ngo cha akabubolia nkimuta likole tere bangolero ntuli gusabu tenenera ukegati Yamone. Uyo naende. Kete basomye ngolero. Teriya baga kabale kunya bamusiwe kilo betanza kwamba mangana abo. Ane bine bya bati kuramba wangina bategerete bakuragera. Iyarenge nendagera yo mugutiasa. Na kiendagera ya korosibo. Ibe yo mugusino muntu mungana andi amade. Oje jange bakonye ba ari kwende bakono ngia sportsman of vodka. Teriya nderuende ile tukubase. Libuti. Yamba tunekie koropo. Nekia kwa simo kana nebusa. Mate nebusa. Lakini mate teria ili ngai koropo. Eke tuko chakire tuko kunobosi kwa sebweki. Oboso kubwa sebi pinga bwa jire nyomba alia. Omuntu no mara kubukania amaje ositeko keke noko. Keno keke ye kora matuka alia abiri usata tane. Yine ya gora ta mabiri. atana abiri Yayire. Kyama okarangu kyara guchinkara. Chinkara cyo kubukania memera igokorosi enjoberi. No mate enjoberi. Marua ya taraya. Aitaraya naende tarabari guti. Ikwa koroga ari go wakora. Bono yamana ko bari guti mambi yaye. Onye kwa beka rero mambi yaye bono yabere ri guti. Bimoda bunga bana mbai banya sa ari baje gokora. Ni guti eri, iko chikuti ko ni ko lianga tato. Bunga ari mo matembe moino noika number 1. Mwaje ndo bunga ki omo ononoko. Como que no ko? Mira, como que no ko yo? No, lo yo mo que no ko, no lo yo ko no mai. No, lo puro como ko si dice que mo ma dice que. Bo no dice que ri, la yo ko ba ri nyong que ri ko ba ka ba be te nyong ka. Ba be te chin ko le. Ba ko na ko nyu morang. Aquí lo ko ga na nyamira. Na ba jo ko nge ke mite. Ande ba ro ba mita. Bago niya tapos ito dice que lakini bono eke miteka ndo kiba nyumle mtofugate korosia lot mwaka nyumle ni bono mwaka nyumle nyongo chiki oma ita ko cheti kale
mwaisane kile kumwata nyone chingore mwaisane kile na bono mogene mwaki ya mogene nyomba bono nkero ke gutikare nyombo maria keria tie nyombo ne kina kinga tu mambia na mogene ndeke utwamete ta yande na tukamenta yande tukaisane ka konywa unura nywe whisky ya dio tia to ka chocho nyuma bona aria katigaire ari pato na boko ya rusiara manyana ayo orosie ekenyenga ekenyengi keiga nekie korosibwa okonyondo ko moto okubukanie sukari eri bantu batanye kanga ekine keswahili kero kwa sio moto obono nabo gukore weekend osi wikibe unakolengana utagite ne sukari kiwango kiobegete ime ojo korosibwa nego una chinkama ekigedo Aitani. abantu bano kunywe kibiya iko bawo kambiya mono Utararwa iberereka ndiarenge gati ya neri buogore Igwa Mukungu kwele umusari. Akumake ubibole. Mukungu kwele ruki umusari. Cha Jingo hoki atuleki. elezo kutuka. wekelena mbali ke Jingo wajiria mwaka ariko weka ajingo nchulwe kisonge mota upside down kia sungu. Mpaka umusanzu utokire omuntu basoyo kweruyomba baragobekera barayumva ngokurana bono iriya bagaka bayikaransire barire embori yago sorry yagoteyumba emuru nari bagocora ngaye ya nayo ubuki gogororo kiki ayo baba omukungonya obukiwasa unyomba obugo kima onentera mokana anjirane enjinji kosa nyomba na mukungu takuate fuadia kubolisa baga onya ochori wakorereki ochori etoni bono kwama ya kumanora waente ibugo kima kuaji boya ka mukungu uri kosa nyomba ahi bono simo kosa nyomba amaru adio koezo na hako kuliberere ya mwesuru igobono impwateriseke ndire nyomba kia igobono rume bye myambirikyoka moyo mugusire kai ndilina umo kwenyora no nkere nyomba everybody should have us no rie yokori ai egitorende tie kai kerete to it is 200 naende nege sando kwero to kwero rukirat okwero nege sando so that you feel us igo mwigure mugakagenderera bono ekero bono Musa tangwa tagenda ruguru abantu bakamaya goteba ng'agwa chinyereru cherete bukaira chiakanire Musa erieta bagirango chinyereru karwira bakaroku chinyereru chia bugirango chiangire Musa onyandusi tabagambira norio musonga arigereretie abasangira bani gokora rubukirmani ya Ukirmani no umuntu gagukwana nga this time I'm going to kill everybody here onchore ke guzi abantu abanko baitandi God said to all people to go to church ogoti atebira abantu bose magenda church koruga
interpreter mundu interpret yegentu gukia sekindi ero lengo monogeli oyari ko kuraba ni mutaruki akaiwe nyimbo yobugambi kaenda kuamba no tumugirano ekaragambe mitiensita interview igatangaswa abantu bakateba mundu to yogokora pi mundu okoegwa nengererwe rikuru kuchingi moro kikimura akaigwa bugambi kagambe mitienyene abantu baja bakire chingoma abantu baja bagotengi goja buo yara iroro sana mbeo abantu baja kita akatara bugambi karigaye akatera bani ira akagenda akaba nese no party wala akaba nese no assembly secretary no aritaya kuru acha gushira bone karora bania kugamba ero kese ni akaba created no tumugirango eseneti ere bono mukagamba ono yacha njarengo mundu narengo rukunga seneta Kibaso oli represented South Kabizondo district headquarters in Kisii yabwatere netiko kulia mate pake kabeta chabera ruguru mumbweyi omapeyi ngima no yarenga muntu yino ari represent senatorial seat kurwa agakore kero ya bunuruguru agateba kaingocha akaegwa akabo muchumbo no tumugirango miti 8 election igatangazo muntu urwete richo no assembly kurukwata marita agaikaranza akaruito no assembly akaba bono muchumbe ono twatwalize indorunga constituency representative nabwo kururu magega umuntu ochiete Lancaster House Lancaster nerenga po masirero akarosiri chiko kurugusitu abwato yomo uriko rugura Lawrence Church sagiri nerio kirietetie ti constituency sano na mogusi akareta wanjara South Mugirango bumachoge pass mundu rumwe savania mugunda nyeni ingoyo karungu mugunda ero beto mujumbe mutangani asakuru kumachoge pass na wewe kurukugo nyali bali muntu yomo cyabere ngo baramule umuntu nabeto muntu nabeto agakuna keiga I don't know nyamweya kamana kurwa nori akorire isare kuruku Paulo nyamweya gacha kaba ina yaina munyamanyiti na ruguru gatwara atebe sagini agatwara makonombe sagatwara kitutu east ye kuruku kitutu masaba lero babere batano basi bono no tumugirango igatwara muchumbo mutangani kuruku atebe marita west mugirango igatwara muchumbo mutangani kuruku tomu ngare Masaki agakwera njira osero isosero ukarubura burero akaire by election atangama murara kamana gocha uyo nyabindi akamurusi 1969 muntu na itetu ole kurukwa Joseph Thomas Mboya karasuri sasi alias egento kirikebekira alia kare yari ku government route kurukuto Mboya karakwa bagusibuna bugate kya majote bo muntu muita kayale ngokule aba history nera gakwira njira munya matuta muntu chiete gukure riaye ariko runga pension kigorogero nera gakura libagiri riaye atabukia arabu kigorogera kaira na kabere mageta kamurusia mageta kagenda limo ndike gura kamurusia umuntu gurukwa debit unyanja nasi agasoa moyali kaire bindi bibere ubocha agasoa kaira bitatu licha agasoa uyo debit gabana kaira bibere kemosi kaira kemo mugaka bono uchiti kuira na hindiri kintu kiacha kuira na bo unyamatuta abungu West Mugirango no tumugirango ateba gaikaranse myaka 30 akamanya kurusigwa n'umuntu ukuruko nyarangirimo naenda ateba karusi nyarangi muntu agaja karuko Joseph Kyangu Yumbasa karigeretiga no ryarigetiko cha karigeretigo mu advocate akamurusi akaire kibindi yakemo masanya akaire kya kabiri akaire kibindi yakemo umbuyi akaire kemo makuti akaire kemo nyamuko wirire bibiri ona bagambiro no tumugirango asubuchumbe
nase ubu chief sabu chief borobwo togenda onyandika basi bono bumwagamo bunyamatuta bumwagamo nyumba nchiroro isatu mekorokwa mugisinsi omukimori n'omombo ni nyumba cha bumwagamo togende bukeira nebwe nyumba cha yenye nebwate nyumba ekorokwa nsongo nyumba ene korokwa kiambira yora nyumba ene korokwa mauru nyumba ene korokwa manga ende korokwa mulimi burangi nebwate mekenye burangi yebwata abantu bakorokwa abanyengwe no bale abantu bakorokwa abanyabaka no bale abanyamakere no bale abantu bakorokwa abarumbasi no bale abantu bakorokwa batiebai no bale abantu bakorokwa abatonianda otebe ngira ya botonianda ile ndo barokere tubo bosi chiza babunjiro bakorokwa That is a very interesting name. abantu aba barobuo barenga bangiti When they like me. sarate kiabo yours is small yours is yo barenge barobuo barenge gotiere nyasole batiere nyasole babeka umuriro garia abantu bakona guota ocho mukuno yo motebinga mbwatereiga ogenda uragiru igota oirana nando tiera nando ere gesarate kitata nengira ya botonianda bagwotu otyo muriro batone tichinda bali kuruge dukiabo bakarukwa abatonianda ngira ya batonianda abaliyo bambaro ngira ya botu tumane goja busaragei naro nyumba nchiroro abantu bakurukwa bakwege mbaro bakege nimbaro abantu bakurukwa batabori mbaro abakirimira mbaro na barobwo n'ikinyumba kirororo na rumba menyete no bali bugirango ime tumayo jabu gisanga kiro nyumba isatu nero ikurukwa bakibaru nero ikurukwa bamwamu gondo mbaro nabandi mbaroro na barobwo bamenyete bugisanga mabu na baro no bali bone kiabo gichora kirororo bugichore nyumba nero ikurukwa abamanunu barwetoro sana ime bagachabu nero ikurukwa abanyamoro nero ikurukwa bakimwei nero ikurukwa bamurito banyamoro bamurito manunu abantu abuna uno bali bugichora mabu toche bunya iguba nyumba nchiroro naroro nero ikurukwa mwamugundu nero ikurukwa banyatumbato nero ikurukwa bansanga na bankondo na bukia mbuli muina alinchiro nero ikurukwa mwanyarae na mwakibutole na rono baisa inigo na bumanyanya na tuabe no bali muina baera igwimitiga buli abantu mbale bakurukwa bamabacho abamwe abanyakoni bali nyali balia bachita ligi yatiko baruba nyumba isatu bwate mwamosoki bakatwara mutukia bakatwara na muikara na barubu no bale mumabacho mabuni chindi nchiro chinke chitari kuruka yu bona ase no tumugirango abachumbe babo chimbebe cyabo na masikani yabo neke manyiri cyabo yoge kurukwa engo abamahate baru kuburango mabira nto kuburango chorwa muntu urengeriso kero kigachaka obino nyambane ogotera tu arigotera kare bugirango kwa otenga mutako akajonsi mwakene mo Mutare kwa akajonsi mwakene mo mwakene na mwikabondo yakanya magoro chengu mwakene na mwikabondo yakanya magoro chengu oraira mokungo siko moino kaebosi Kaebosi boliensi yaye Nero yoka wasala mwaye
Osibo yesiaye. Teno yoka osiranoe. Omo muromo ngaini amigania makeremu. Omo muromo ngaini amigania makeremu. Amigania makeremu godo. Tingodie choko rwanyamu. Oraira. Twensipi. Oraira. Oraira. Chingero nya. Mugafu yutakore tiama ngana maya. Naende mogotera mukungu chikumu ino kaibo chikuye nsia. Ensio ninki. Ensio. Ako sera mwaya. Yani wo mukungu oyo ntukurera umukungu oyo musaka. Oko mutigere nsia. Nyamoti kera bago yalisikeli. Eneli ngao. Put it. Igwa, kamo? Igwa, this is original. Go. Kamo? Omoisia. Igwa, listen. Omoisia. Olioro tanga. Ejembo olie nungu. Ogende njera rinde to bwenere. Igwa. To tebionde kirigege chaga. Bono with that very few remarks asense meje yemo yara elire wikira igo nakwanira bakeira nakwanira bantu bali bamente bugirango bono iga hospital abamanyirenga nkibabere to lakini umugirango original engo yo bali chinyumba chirenga chiro bugirango isano na mate nchikaro ichi amate to chirigi chinga chiako to chitebe. What else? It's like we use Yabagirango to identify ourselves. You get it, no one tango. You get it, yeah. Terena go na money. Mukurati. Bas. Mukurati. Umugesumi. Yani moro. Umugesumi. Ntegere rake. Inki moro. Ewe tona ngora. Bantu mbale bakurukwa bagesumi. Abagesumi n'abantu mbaro bakurukwa bagecho. Amagana abekara gukwanwa abantu bakurarigiriria nsemo. Moiseke agachi akaiba. Moiseke agachi akaiba. Tali chiomba ibete. Nkyo Moiseke akoiba. Moiseke akaiba kebwaterani. Akabisuzumi. Oba akabizwa karachi konyora omwana akanyora botuko ikabata ate omwana uri kanyora esumi nano leto omwana akanyora omwana omumura ikabanga yagochia akabekwabo yari omwana omochokoro w'omumwamo mwamo taiko munyomera lakini omugesanga nabagoita munyomera. Repeat that. I think. Wait. I think people are not keen. Makini, I integeto mohaka irore gente. Gakirora. Asini ni mohaka. We igoro kondo. Yada Rusia kopia. Yeah. Take that on the right. Amangana ya ko babono. Because this is not written anywhere. Setan. Tara ko bantu wende biriro. Mumanyenga bubimbu ali ngono mboro. Moise kagachi akaiba n'omuntu nkabo bari gutarare ekeranyo oro burito gekaba mubise tana kororekana ale ainika ali chi abandi ngana boko bo burito ndo Moise ketari gutara ninda esa abantu akabizu sumi na die so murango ko iguru guchi iga aiso murango guru tare kororekana murito esa bantu
lakini akanyora omwana oyo kaba nomumura tiga igo agakinera abo akaminyolerwa agapuruti gakeiga kari kari kurukwa bagera bakuruka igunda abagaka bakuruka emonga bara batebe embonga emonga agateba ya nere tigamenye nere ukuruka mu Gisumu na muinari naro mugisanga nere tachia koreki moise ketachia siko nara akanyora omwana erebu nanyora ngina agachibogima agakwa karo monta konyora omwana asire uchire bogima ngina akabeka koboko ngino moise kakaswa kogonki agakina kogenda geti omumuranere norio ngina atebete nga mutige igo ngencho ngina akwete timoko yemanya era karuku mugecho neno ari bono muchumbo kugamba no tumugirango urunya moko no mugecho lakini ale bogisangaine abagisanga mbai ko nyomera tubogira bo mwamu no toko munyomera yo nyombe chisano umunyamatuto umunyarurande umukurati no mbari ko nyomerana we don't intermal we don't ekero ko nyomu mwe nunka ikiyekoba abana bakwe bara machiri igo amachire umwana utari ugosarie gento ogoikanya nesa abantu ekera macha munyarire te gukenga no itira machiri ichere yani yane chingondi engine bekie eise mwana oya bekie ngondi rieme ko byareta bwati mukira keta giti yarorekana ese chingondi ekaro musongo akoira cross yane chibando chitoko simeka chigo cross pollination cross breeding igo egentekyo mwana uyu akaba igo neru igo abantu mbale gutakiru bintu kunebyo igo nabo tutayete koira nieke gusingie itumageka tokorera mariga togotanga bamura baito kora consultation important ngai abantu bakonyoma una nje na rogota bikunga to baise gotara bonya matuta to baise gotara bonya rolanda no zangi muisi ko muya to mubori report to baise gotara ko chiko kisanga moina to baise abunze ino bono bama otera kero gwa korire borete yogoteru nga kenyumanka okora mugo na ndego ikenga gigete mweta no mukungu uyu nyone ne mugambi tai kogenda bunge buya mumaito mugambi mumaito mugambi bamura aba mumaito mugambi mumaito bungero I think I'm clear mumaito bunge ngai Dale mentiro goro. Bono amachiko umusonga agoteba iga laws and orders must be maintained in every course. Umugusi abarenza amachikayo mukurara nabaisike bamino nyumba paka baba isomoke paka banyokorume mugambi tai kumenya guse muntu nara tigoro kiwengi nteme ngao yakogenda kitaika igo this like muntu ende bolere okutayo ko baramande because we teach every subject in the curriculum. Yes, everybody, yes, every time, everywhere. Okay, ende bolere orare kuruka nosi umaye gotebyo mungu nanga bono inchuka nosi no koboko kobe musacha tani yo kobenze iga amata nga bona teko nda bunge mugambi ta kogenda achimoteme muje kumbunge bwana to tani bwana ta kogenda bunge bunge ko musebe bunge mugambi ta kogenda bunge korwa abantu mbale sorry for that. No, it's okay. Abantu mbale bakurukwa Tell this young people. Abanyamwezi twasoma history karanga nyamwezi podcast yanete ya kamba ni Kenya obariko wasoka liryo mutinyi bagutara wicha bakarukwa abanyamwezi abantu bandi mbale Tanzania mahata Tanganyika ariko rukwa ba what does that mean? Atisa wo cry
baroba kunwa sini ni bari he na musaza tari kurira yo kurira no musaza tari goseka yogosekera nkundi kendo kia bere ki yogoseka kumuyo to mun to baise goseka pa como kungwa bara maino mun wakuri konso ya ukuram are you getting that? Koko gamba no mungno kende kyonsi yoko chigokora to baise kwatorera gitarabo igakebe yangu una ndo chondike tipe no ta to chiko gore rorie kurukwa V8 kinda roiji ahora atara nero tako na kota imuka uma itenko urande V8 serikali yabantaba aba babwate gento bari kuruka obisio strictly confidential secret act bantu ezare kurukumanya naba sacha mbabwate muntu omuna mboli na kyumurisha anda ba Kristo kutwara besenge yes Ibrahim Nazara Ibrahim Nyasa como te bina ki you repeat the fat of nations abuno hongo kore robin orio te bana na ki how aga challenge Nyasa wo Ibrahim Nyasa kama so kisiko akamuguragi ekiningi kingena ngani kibale amwanepo abuna abantu bawo bunahika nyumba ata hivi Sara nuiwete kusenya sawa tani nje iseke sako Sara agacha ne option ningi rich and no man is hero to his wife omokungu awote bigento at the right time at the right place. Do you know the right time? Do you know the right place? Are you sure? Do you trust your words? Yago gotura mokungu mungeni yago gotura lidikisa ngakianda isano nemo ogotebie gentongo bugikirasika bitangateria magoboka kujisiko motaitali boy go no the test ogotebie report nera bugakire bwango nande gatoire boygo mugambio yo bunge mugaga korire bunge nkoro sarake dino ria gote ngoma yete epona cieto cha kuria ngo cha kwenda ngo kwani mwana ese nyinjo ta itora ale bo nuti muke wait kuma na go chogo tenenio go tenga mangana ina go tebia ikiri manganaki ngaya ya lina go tebia riso muise kominta so staso gete bamurabure batano bakwani kubonzi bona itengo ndare kukwani mwana ekerero endo ikurukwa ekerero ko enda ndoro omanya goro tenga ya chi pona ciene eri nkogora turimi na abana bono tokoba eri ntonyore na asabire bitoro na akuri bono mbairaniri romunyare Sara akamaya kuragira Ibrahim ngata is the man Nyasa akabika maboko iga akaganya bakanyora umwana ugurugu Ismaili bonse bakagoka. To make the story long the long story short ekarobo no abamaraika bakarugo sari mucho Sodom no ribono baite to Ibrahim bakamotebi Sara twaragire twigotire mukao na chabe murito Sara agaseka kurwe basacha mbale ko mugakuyu bakungu bare ko besa basacha bakugamba whatsoever na mukungu tare ko ikaranza abe kokogoro konde igoro baba abantu abo kumabwa beta lakini ekarobono Nyasago chakotemo mete ntubwate temptations na tests Nyasago mutembo uri umwana oyomo mwana ubwanjete egento gegwate nkoro yo musacha omunyamwando mwana onde bwesi omwisho tokire obori omusacha ekera nyore twagote bitari kya oteri tuko nase nechinsa lakini abanda akuri omuna na chete ujanga sangi mwana bakonyeke barenga bamucho mwe bakonyekete akat motebi omunyamwa barenga bara batangiso bamura nabokororekana. You look like ayarende mogotio pero churaro mundo bierto abantu bagotire bono tatebe tisara bono nkuburi okuburi ndiri Ibrahim abete success weni
Livia keep it secret. Igaba sacha mura. You must keep the secret. Bokisi boko kwegerera boke. Mukungu mana kumanya mwana mana kuchini. Muntu kono ura musani ono. I think Atatigo. we are learning. Karagenda. And Kwa this is ntedia the se. purpose- this is the purpose of us coming here. Ekerenga kitokochaga. Komanya. Tingi kero chinga oboroso. Wetu mwanya getinge buno musi. Na kwewe keweke. Istari tere Ya ya mwanta. batagenda barabwa. Batuta telema. Tuyamanye. Kusendianza. Wakuli. Ukasi mwaka mengu. Akimwale kumungake la chiko. Thank you. Give me more clap. Thank you. Thank you. And never forget to be here every first Saturday of every month for this kind of rejuvenation and discussion on our heritage. Yani, ekeroko misinge tukuneke bono. Kogenda Havana, ose kogenda Alias sigete. Ya tokora chare. Tokoraja, is it not nice? Are you enjoying it? Yes, knowledge. We want to know. We want to move to another level. Today we are discussing about Hon George Morara. Shortly, in the next 15 minutes, we want to understand who George Morara was in our community. Orengo Murai, Orendo Mugambi. There is a difference between Oborai and Mugambi. Oborai, Talibora Boboga, Mugambi. Nanga inani. Murai ona kerenga asabantu baye. Nanga ki? Nanga inani. A discussion bono here Umurai. I want to introduce to you our genealogist. Nyandika, to take us through a moment ya George Morara. Moko mongera ganko bilena. Mitaka kulenya ngeni monka we. Nani baba baba kulenya ngeni monka we. Kulenya ngata no ngeni monka we. Kulenya ngata no ngeni monka we. Nani mitaka kulenya ngeni monka we. Good. How are you? I'll ask Nyagusi come. It will take 4 minutes. Chuka ega teka nyango kwa. Although they be ega kama ki ngia kwa mata ko kire teka ngia chu. O wait to see I know. Adi ke kwa mata ko teka ngia chu. Abantu bari tomasoge. Munga berege kia no cherera. Obundo obumuntu ngoro ibura. Nchebu kusingoro kwa kisankie lakini nchebu kwa ndio ya ndresi. Nchebu kusingoro kwa ibona abo manya robo gongo wate gechende kiabo. Wetero mukungu okane mukabo gongo ko rukebo ro.
ukurukukiru muswati ukeboko kurubukeira bono iga ichakurukerukeri iga mumurunya kundi ore kurukubara rubite ibiriro byaye bigakorerwa no bamenyeta iga asubweye kisi sukuye no bamenyeto na isuku akanya yari gari kurukwa kukishiba wajya kuri no amenye ore karu umuroyo uri kurukubara rakwa ebiriro bigakorerwa ororo urubiryo rukabero rugari kurukwa nka kirero kiabarare umunyandwaro buna batatagitina intuto yetari turi mukegoro agasari akabeka munga birasubukwa nete mundu utagiwe kebusi akabeka akarugukere gari akorukwa kirero kiabarare ekero bararakwa kerabi tulitimo nabagere naba ituwe kaini manta abaruroche mugakanda kurya gateba ngamwita umurono le ntomoneke gima etui igonta agatuo moto mutambe ke gimu bitu kurwa bakari gateba ngamu ito magaro le ngai neiga esegier bachiko gaenda mandara no boto bwin agakobora abagere bakaera bono kibaera kerinde segi gakore segi kaera igono gaiga ari kurukunga kirero kiabarere n'ibiriro byabarere byakorere tuwaterakwa no bamenyeta isuku isuku y'abanyandwaro ari gari kurukwa ubukikiba bwanya no bamenyete no muri yari arenge tujya kurukwa marere moto byarenge dinene kuri kogenda umuntu uri cyugoro bamuroti itambe bagitutura bande to rekincara cyatunyuga n'ibyo bari kamata makobwa mamuha mutayi ubwa mu bwanu rero kuyende kwere yabunyuga ngiratari se kai hono rende abuna bantu kerero yabarari ni nabo monyerero mugungu teba maritari mpaka mubusiye bagani bara bajara je bundusi korokwa iriye sabai bamara gunduka ni pagas bundusi wano mungale mukayo mumanyu barale bararungo mungo barale bararunya nyakundi garo yo nyakundi garo ibuisera garo yo nyangoro tabiki umanyanta musweta bulima kabo yubuibage na ndo uibabe keirora uibabe kibomo mubusi twege tukiagera bagitundu kwa kumaiga sintuna abantu bo mukungu banora kisibagere cy'umungino yonero kurukanya komo muswatu bako mukeira banora kiarirwe naba bami tokoro kabanyari bari kuruka mangenga kabanyari bari taibano banse kwirwanirira ko kubwatira ni baba gango gari abari bono banora bako buri ni bo mungino akaranga ibisibagere byane kiribo takware kisibagere orusike ukitinga ni wo manga wo muisika rengo wojo terima ka ko mo muisika kamana ka dusina ka ka mungina ngo yaro setio boko bano lengo mukungu no musacha kako genda gukia begete kebaga kiringa ekiore ni kumusacha kiri mukungu ibono akenya gakigima akeroberia kukonora bara igure chingera gusichingana ninga mukungu yo mugoisera nachare tubo nachanyo meza nachanyo ebintu biri nakwanite online we love to there to background komi igoro igoro inse good Very short. have you called we are today. I want us to have Joseph Marias and is my name. We are here at Humphreys Hotel promoting the Kisi culture and we are moving a bit. I'm making some brief announcements. Number one, we are a culture hotel or boutique hotel west of Nairobi, all the way to DRC. There is no such an hotel in this west of Nairobi. In fact, even what's being done, the rest of the coast is not what we are doing here today. I want to insist
that it will be important that we try to nurture this culture. Ntoya ndrete bune hotel kwagacha ose hotel negerete kwagacha egende kurukunga the cultural home yomugusi omwacha bono botuko chinyomba isato nchigendrete kwagacha rugurali asa abana bacho bakorera emichezo yabo na place chabo na talent yabase kobe displayed negendrete kobekwa nebe tayari kuika January to register an organization ekoruku kyonganyo cultural organization where all of you are members. Membership is open. Registration is 500. Pay bill number is 400, 200. It's there if you are checking online, so that you are able to at least be a member. You can be a member today or any other time. The account number is already there on the screen, which is 2,999 and 777. 2,999,777 with Cooperative Bank. Anytime you are sending the money there, it will reflect Kyonganyo Cultural Organization. So anybody who has been coming here, like our chief officer who is consistent here, you are free to join as a member at 500. Next, we'll be having the next event discussing our dances and our songs. George Murara is what the person I'm going to talk about today. Oyomo Muroyo, Gaibrutu 1936, Ninagakwa, Ekerale Metinyikianda. Nero Lingo Mokoti Mwabo, Asa Murababo, Wamwa Balenge Babere Abanene. Uyolenge, Victor na Isaya. Ekerago kwa are 34 years the year 1970 on 12th September. On 12th of this month, we can remember him for 55 years at a grave. Oyoga asometu kuna tomboya America at the New York State University. Agakore course yarekuru kwa Bachelor of Art. Agacha Kenya akabu mudio South Nyanza, Kisumu na Nakuru na Baringo. Akanyorega as a company ya mafuta. Mune manager. Akanyoma muka emeri musubatu gosoro mali ngumu koruo tamba. Kago kwa gatikito mwana oyo moke Innocent. Ole myaka 5. Emitinye 5. Ebiro bikabi bitindi karatindi kito 17th September 1970. Na korre summary. Lakini mtuwa na ntato tegara kego speech dorabe dokobekre speech yes speaker ya tebetenga ningoyo okwete. So tegara umagano George Murara or recorded. We'll go to the start. Can go to the start. To the start of it. Yamakoro mayakorwa cyunganyo cultural organization ya Africa House obaracho niho twachobye kumukwanera nyagusira George Murara umusike George Murara niho asitete kuwa kale umukungu wa West Bukango umwaka 1970 kale myaka 34 wana tuanjire takora tero mugano go kurusuno burayi ya UC na mama yo West Bukango constituency aba nabo barayi bacho ya UC watekana n'imyaka gutwana 1961 Dr. Lawrence George Sagini kurumwa ngo mwarimu 1963 Thomas Ongare Masaki kurumwa makutayi ngo mwarimu 1965 Joseph Osero Naberi kurumchora ngo mwarimu mwaka 1969 George Justus Murara kurwe rero asumugano bwa Sons and Daughters gosaba murana baiseke bajire nkuma
yamakorwa mayakorwa kiung'anyo cultural organization ya Humphrey House bobaracho nigo twachorire kumukwanira nyagusira George Murara. Omusike George Murara nigo asirĩtie obogima bwaye kare omubunge wa West Mugrango omwaka 1970. Bono amang'ana ye yanga y'omugusi imweigwa amang'ana nakwana gatonya kubori ng'eri magwari njango utarochie ng'inaki yabise. That is where the color comes from. Omugusi omugaka naye gwakwanira amang'ana bibiria nagategerera omugusi ekeraru kan Misiri omugusi Misiri migration y'omugusi no yanserete Misiri ekere bari benentia abagusi benentia yani mbaba abango gosoka bakebe route bari bakwanda Red Sea aba bakagaruka kubwatie naye habu Congo Forest habu Sudan habu Buganda bakogenda bakomenya Buganda ekioge ritiborie ekioge Buganda nonye mwaigu Museveni okoteba ng'a abagusi nabaye nekene nabaye igera satangani bamenyete nkai Buganda. Adamu ontariko barendera okweboi Adamu ekere atongwa arusigwa orubaru nao otongwa kurusa orubaru rwangu Adamu babe kwasa omogondoki oede abandu amba bwati kyanga eberoche netebire igobe tigango time netebire igobe roche bari smart ba boyiri no bonene bwangu wanyasa barengi smart ekire bagenda gokora ekibi obonene buri bwanyasaye bukabarwa bahuchota bukabukanyangitirianda bakorete gitirianda nari baimoka bakorigia amatosi na emesa bakwa bakobwa bakorenga bitu mogusita chete kurumisiri na yanga bari muenga amatuka mogusita bwate nyumba igo bachete baganza korosi amago ligo nasoko nyori gitare ligena bagenda banza kulimira nsaria bakushira marago ne dudu mabarosi nyumba isiri gitare ono mahana oba ariko menye isikaria wa utumuriro kimiti cyoro sana nje kora ngaki ushiba bakanyora mbugi makyo bagusiba kamera mariyonye bakaba muna kingo bakari sibare kwikaranzira bakanyaruka mwana atari makuru mwana kororengo mwana warase kwikaranza mwana smart sana engobe tari smart sana gorwa ingana onye ne engobe inga gosekerere ya mwabo ikere yanyarorire kurwarari kuruma yani yaoni kundule bono baganza gosoka ekere baru ekioge ekipwa kwana kia Buganda bacha Mount Elgon bari mwarenga mwego muna togosoma iguru yerigo ekere bacha nyagwama ata bakanyora ng'a uika bari motare korora rigo mogende bumachoge ndiro mogende bugirango nya mondo ndiro na butuko baira morore fofuri na yari koro moremu oswarari soi abakora no nase bare gouta naro mwese kubangana butuko baira ose muoro kiwa bono bakanyora ngayaya uikata soke isiko ikere bahansa korosiki eruri mumanyete eruri abana bari bache kwati bachamba asoma buya sana igoro yebu omugusiga ari kwagache nyumba mune mesi no chinyumba cyabo cyara kora cyara ko riri chingiti cyekire cyoro sana chincho chindo cyamarieta
bono ko bare ko be korubaga rwagoro nene sana imabare menguru round enguru engitie ye korwa ekobunoro ba enyore ngore korek eso teju ikera umucho igoro korukuligo ase abagusi amen hono kibanga gosoka bakarogo no busuku teko nyarikana umungi nagare buna akoretaki buna chito mugaka gare buna akoretaki buna reng timatinge ngaki abono mugaka na kwaga somiria tomenye nchiriri nga omukungwa atare buna akoretaki buna chito no enyaro kabune ye tare buna ya akoretaki buna ya chito mangana kiara akorekense ye pantonto uwanja na hana ye oro chonya bono iga oganda town 14 defilement rape defilement what onye nenga kieri ekagorie ke kia bono kia nyure chinya sore neji kubeli bantu batare kabireri nga kiare gotoka so omogusi akaikaranza abagaka bari bagateba yaya bono ngosoka turi goiko omubiri oyo okore ng'aki otubwe n'omubiri oyo ng'aki ogotubwa bakagenda kuigosa amao okuigosa amao ingi kuigosa ng'aki rijo rikoigosa tianda tomwari omwae elinde abe anakonite abe bit soft so that imenyikiri mekerwo anye imenyikirwo akaraba ko yakongo na kuya suyu na nguko igosa abe so that you can wrap it mbea igare koiruroche iriria nyire kabisa emeru iriria anyire kabisa amarionya alianza okaraki kuarurwa ne binyama biria byarurwa iyo liriria gusua ekere ribese ibinyama biria yaru. There are people here I can see looking at you with their mouths. Nabo bakoiwa ntora ko bataiwa bikoro kwemerute whenever an animal is unskin, the skin always goes with some little pieces of meat. Some ligaments. So there is one there. Nitenga weli. So the ligaments, once you want to make it a bit soft, not that one. So immediately you do that. Not you to now standard. go and soak it in water for it to be a little soft. Good. We have a practical example. Like this one. No. One stage before. This one here, almost properly treated. So, ile ya samani, those were onde naro bwate ngo. Thank you mwalimu. Order. Okoigoswa na bole are koigosuria baiga to ndiraro siguri baki kirigeta keire amarionya ari arusigu ebinyama biri ariko nanta bikoru kwemerute diria ng'ombe ariko nyanywe korusigu liyo ebinyama bindi mbiri byara kara kikotikara na bibi korusigu kabisa byarusigu amarionya arusigwa diria very soft wa manya korosie shape yango babakaratuki batakite bitinyango be kubyaro
kurukinga yekobera ni kuri. Ngocha torau agenda. Bono riyeli, excuse me, riyeli nalibono ariko nachu liabe kerombi erinde liabe gesena mwalimu lilibona liya kirupa ketago Gesena na kieke njuga aba erindiri hiyo lakini rende. But that is my thinking. Excuse me. This is my thinking about public. Eke na kio mosaja ariko rongiara osho na magego rongi kereki eke na ekarombi sana na ekarombi bono karati gara igwa eke na ekarombi na bokware ko beka kemo depending go sino le timburu cyo gutwara byose ekero bwate kemo waikira sabantu igokwana gochiaria nko barangerinde gatene naye ko barangerinde moment bono sati chinchi akorataki baike abegere korumanja akorataki bikoro tombi akorataki igongana narari kogo ikaransa ebirindi biri byakare byare go ikaransa umugaka no bimanyete ekerindi ogo chieke ngango ikaransa kere kire munandi siya ye chabu ye cyo kwara karaki kwara konyoro ikiara yanga ya imenja akarata yare onya naka egeteni geri kyare go ikaransa igago cyo karanga o karanga olingane o ikaransa otige gente kiya kwani abu nase umusacha naye n'umusacha kana kwihanda ngo balenta ndi mukwana yoro yebichabero umusacha nabwate yanga ekorukunga ceremonio yange iyo yarenga omwambaro okorokwa esumati ye nehero umusa nje ninye bwata nintaimoke gocha excuse me lakini nabeko liko babuneye korugoroga gochinse kende ngiye kobeka ama isumati ibono konye begete aye nayo bwate the American suit okogenda oboko igo yarenge ego chieruki chinyangi oboko nande tari bose bari ko yetwara oyo ko yetwara agakumeto mugaka esumati ko yetwara igo kumeto bune yembwata nkali konye rusio igo nkumeta no bino na mate na bonkorataki na bonkumeta so esumati ye ekiroro che yabekiru omumuro go chiboko ngokwane roro mwalimu ngambali nesumati nkinaenda are ko egwo koboko nki are ko egwo koboko nki are ko bekeruga nki are ko bekerwa inki omushwe wechintera are bakaraki are koimoki ngocha mure momentere inchiche amangana yomusubati omusubati igare kobeka engobo tuabwata chingobo arakabere engobo nere yogotenga nengobo nere yebitinge liri omusubati kwachire wasoki ukoruseino okogenda wasoi umwanyoko watolirwe enkondo wachire saiga mambi omoimari omusacha nomomurori okonyometo omoinandi igukware koirwe nyaroka kibwaki mambi waikaransigu egesero bono ngochi gotimigoreki ebitinge
these young people understand what you're So saying? you want me? Omoinanti, no mwencheri. Omoinanti, no mosaje. No, it is good to explain this because of the international media. Sir. Omoinanti is the man. Yani agukonanti. Omwencheri is the wife. Yani awencheri. Yani there is a lot of romance between Omoinanti no Mwencheri. Purposely, Erieto Moinanti no Mwencheri is romantic. I can as well explain only that I want to say it in Ekegu, so that you can understand. So, bono lidia kwabo kakurumwao a covenant egocha go seal enyome. Mumata marriage is a covenant, by the way. Yes. Yeah? And a covenant ingige kubwata ni mama yetu. Taria manyinga. Yeah? Enyaroke yata kere koba ifaji. Tari muna babale ro basariki. In fact, ningenda kisi town ya rimbugie sirimbi. Can we get 10 virgins? Abasacha ngoboli nu moko. Moka yere tonyo aji virgin. Can you get one? So, order. Ribolere emorogoberi egetamba kiari gobe kuone kerabu entonyi ya manyinga egotoko e covenant ya korire ngaki yawe. So mambi kerebwaki enyaro gerige koirwa egesero ikaranze irambura amaguru noise mbono nateba mbono liri neriyo nande no botiti endabu wabo amanyinga ariko iko mbuya yale egetinga ntwage kwana abandi nabo baregotegwa ntwa kwana iguru yegete nyango na nini umugaka abandi nabo baregotegwa ochiko enda bunge gesongo gyakorangaki gyasarika mangana yakorangaki kumbe gare buya gakoreirwe kiara iga egete nyango bunge yakorire ngaki omonoko sariki. So ekirati migwe ebitinga biria nkwewa egete ndocho gachete paka bono egete nyanke kere nyaroke egetware ekewa. There will be no rape in Gusiland. There will be no rape in Gusiland. Ikirege sibeira seketega na bali bago siba umusaja na kominyokera nusu muringoti hata weza on that note kidogo tu, yani our parents and our people should be informed about us. Omaete abana baile mukini in our context yomugusi ngondo takorepu mwana na ataka komorepu ekero mwana ebegete buya yetekiga okoraki. So it is good if we could have a way of participation. So I'm talking to you, international media. Yani tigatubwaterane kobeka ebinto byito na mwanya getinge amo asi chingike kero ne chinga ko chito ebinto bire bitare koba. Even rape could not be because oyo ko tagete koba rape wa korepiwa ike gusinga gotibongwa oyo tagete gotibongwa oyo tagete gotacherwanze ogo tacherunse na kwa gotibongwa kegusi
onye komanyete na kwemanyete naende koro mwana omogusi togotibongwa gose togotacherunse aseki nomaete buno kwerenda kiobwata aganta aku kao egetenyango kiokabwate ogotara nakwo gento kiaye aya akogoikiaria noroche egetenyango nago kera okore ekiare egetuoni giokogoro mang'ana akorire ng'aki it works. so It works, yes. togenderere ekerendi tuendelee yes sir yes please abagura barero ocho bakorera no baise kuruwa pole mo yeah batebere ngaho boita iwa momu nonda kakinje nonda kyuko nje nonda ayekora kinonda naende iwa takonyora nguruchi okogoita ekiana ere bunge yakorire yasiyire yakonya kwiburi nenyaroke gasete nganje naongorete ki bona gagusuka egento egakora ngendo kiangakira bube atikori ya mangana sa korete ki so tuendelee bono ekere omoimari nori onyuoma babekeire omwencheri oyo ebitinge igo bari kominyokani moimari tagotanganera kobekera omokungu wegetinge naye ogomeka gishwanga wakorire ki watanganira riri omosubati oyo igakomoroka ng'a aye moise konyarebe omoe erieta riegetinge onyore koroku bosibori omomenta kemuntu rero ngokoande erieta riegetinge arise okoigwa abakatoliki bagatanga konfirma mansio okobatisu naende gwagwa erieta riaki riakonfirma mansio confirmation nonyuete bono nomogusi nabwate confirmation aoko erieta riegetinge ebare kubarerunga genda bono omosacha oyo nyomete yakominyoka amekiswa ng'egetinge kiai yakorire ki yatanganire omonyaroka oyo ase omokungu oyo nyomo iria egetinge giasoa igakokanyeka inakorochicha omosuna oiteru embori enene embori eye nere gocha korosigwa engobo eye ekere yabeire bono igagotari gusa amaire ng'a nainche nakorire ki nanyuomire nabeire ng'aki nabeire mondo naindi agocha gotariwa indiri endoti yakorire ki obokima bogorokwa endoti bwakorire ki bwachire bwairanire ekekeri kiairanire busa onye omosacha tanyarete kogamba bunge omoiseke gakogera ase bari bamwabo wachira endoti utarakwanera obokima bori bonde ekerota utena kiki ekerota yani yamireti ng'ekerota mogaka ng'omogaka moya ng'ana biatagete nkoreki nkwana na kiekio bona arantanganera ngochio narie enyarokeria ekogendete bari bamwabo arente obokima bori nembori ng'a yaya oyo nomokungu onde nakorete pandi nchiri gokora ng'aki nchiri kobuga bunduki nchi korete ki nchiyo teiyo bakura ng'a uwi ng'ombe igoro bakura ng'a ng'ombe chiri mochisaria paka abarabi bagende bachikogamba muna amang'ana yakora ki akoba bone ekere banyorire ng'a nomomura sawa na ng'ina oigure buya omanyete ng'ina nere no are konya gwetana omwana one mbuya akorete ki mbuya okounga gaki obino gaki okora omwana one mbuya akorete ki mbuya akorete ki mambia likairo gocha omong'ina nere okora ki okorenta ng'a omomura one mbuya okorete ki nori arise enyaroka yarwete okonyora ekekeri itori ndiyo onye momuro oyo tanyarete bunge iyi igo bare kobega agakima kari
ande babe kaseke ekeri giati gukwana nga mumuroli takorete ki tari kende gyonse wono wanza gutari gwa mairi ekere byonse bya bere positive wanza gutari gwa sa mairi na kumanyigwa nga nyareba okorire ki nyomire bono nkorenta ande makini nchwa ntage tukwanere ebichabero okwanere kisono yi okwanere ki binde byonsi okwanere egetinti okwanere ebitinti okwanere ebyonsi nakwana goja ebichabero no bimanyete kwanera nge ebintu ebyo okwanere matimo enguba kyango ki ikimoko beka kurumaya kera babikiri kiamutwe ne kera banya kuikaranza ndachi kuikaranza hanyore geteni mbebe gakora gekobeta. And in English you always say necessity is the matter of invention. So they went down inventing something which will save the upper hind. They also went down to look for something kikubatanga bagotika ekoko ikirugo giko chokolata masikanyama ama kera bachireke. That's how now they got this close from here. Nagia kwa bali kitia kayanga kamake akakamo tu akarakumu manyete kumontale chigwete kwanya nana ngoka komoto omanyete nane kibusi omanyete kagota banga omoigwa asengote na rusiringa nirigotanga nane ngoka gotoche yero tango moigwa abaigwa na abanyene bakugwira abanyene achaga ngoka gokore egotoche mesi ngairinde bo bakanyati abatu ise bantu bono nkora ninyanti the summary oyo nambo lige nkora digress. I'm going a little bit out to answer one thing this gentleman wanted to know before I come to ebichebero bikega byabagaka na binsigete so jino musacha 100 oyabo ulingi heli yakiri kranya nerelise kwale kanya bintu biri guchira buya wachi koleta musubati nyarebe kwanya abantu bari gutuka mu cyuyu wochi gokora kende wacha gotebe karo wachire saba rengeri abamukuru kale laboratory kale abagusimba abwatera laboratory karaba gusi nero nguki abagusimba babwatera laboratory babwate abarabi bana bagotanga yaya isukuruteka okiri tekorare tibya mata bagakabaneka tuachi iyo tumata mwasa konsekira moka na matanga mwasa bazaba mwakwana mukaro montoso mebu nane kubundo kubolinga ki abaminto mwaruri kinsinyo cyonse cya usi naya abaletera rero ngo nyamwezi mwadire ngabane yisazi ingenze kangi yo nakabara kubona bona pamago hocheki basi bueno nyanya kiro monta kwa ndero ja wale yisazi no tanya basamebu kuhano chekira kire wale ndo ntanya rubate bona ekero bale gocha bacha kurigiriria kwanyora wono iso oganye moria ya tukirigerie ngia elinde bano mama nakubura onye yesukuru bari mingichi ero brown yama kwa nyuma mbiri liko soka elinde bari laki ne morie sukuru nti elinde mingichi yanye abantu bamatati bari banyumba ime baragaragira abuga baragira iga baragira kabisa nando mazenje kurasi kara mo dango setani udanto bari ku abana yaya jaba specific people bakuri kara ya lirweli ya makube kwa buyane na butiriko tirigwa kura izi ineliye kara lekirani ya manya kunura itukoligo chagoika weekend tuko chago tamine sokore alokola atigira hono nali gutekoteba ngibichebero mbire byange byabagusibya bwatingenjo mumuramu karo mugaka kunya kuragire kabwoye nabakoranga ukimwa nabaise gokonye family yane warangiriyo bari itoko batenga butura ora munubwate ndamwe nga engana warangiriyo ndo batenga nyame ibono waise bono samba mwino gabo bono mokoreke munyurana ora munugutamana erenga ocha goteba nguyuyu nero bwate enkorongia
urukoraga kwaru kumura murage kara kwaru kumuraga muisi yakwa bekiruye nzoga kobokia lingi kiumute epango wooden pango yakuru ku Yesu ensuku kara kwa bekiruye ndanga ne wisi famino mazana wana mwaka kore umuru yo akirukira nyoyo ukumusike onye mino mwalenga onye muisori no baturi onera mwaka airubotu oboturi ilitelie ndari yamanya kucha umulengendele which you look at very negatively and iliteli borogi. It's just that family trade you carry along so that you transfer it from generation to generation. Wana watu wajikungendeli basa bazanga bono ibona no borogi. No. I want to put this clear. Put it endeli daktari ekero mugusiako una nendeli yako associate no borogi. But endeli in modern terms is your heritage from your father or your clan or your anything. Yani, in traditional setting, every homestead and every house had a particular talent. Trade, say it. Use the word trade. Yeah, the trade. Onye, if it is herbs, onye go mwanyaboke. If it is sobokano, yenda sobombuna for marriages. If it is anything, onye netengo, gendo nyale. Genda mwabitengo. Genda mwabitengo. Onye, it is about amasabo, genda mugombaba. Yani each section in the community, njabwata asogoso era. Eyunero endeli. Bona mwacha mukanye musonga gacha gaso ikanisa yikuru kwesitie na Catholic na LCA na Lutheran bakatenda endeli no. Just there. That can never just be. Pause there. Just pause there. Endeli is heritage of our talent. Ngora no yo muto. Just a minute. Ngora no yo muto kubeka nice. Mukungu kyulegano no yo muto kupie bunanga. Is it nobody here? So, that's it. You're very right. So, I'm putting it from the language and the cholera. The cholera there. In this sense, endeli nendelia. Oroleri ruwaino no ruwa baturi. Mokoro kumwamoturi. Oroleri ruwaino muamoriori. Morabario abariori. Obosari obumokora abantu bagosara could not just come easy. Ekero montaje. Obokebimboro obosari no moise is right. I want to put it very clear here. Obosari was for women. Obokebi was for men. So ekero mugaka we identify this. Yawo kuniganto kama koboka kakoro kunga ensuku na kigusi lakini yakonkara bama batanga ensuku emoteko tekobuga ayebono usiku kunibuga buna lera matuka atoka ukwerese yonsimani bali with lots of responsibility umatena bekirweya ukuganyire yende you conduct yourself well kwa mentwe yende waisira kabe class isonga ngale gutikira kwa mentwe yende chigo chako ikaisana elinde kwa nyanyarugentuki wairwa asegetunwa koikaransi gwekige kwabekeruri igero ne ekora kwayi ngabona naye kwayi buno olinkaro egento keri na kego kuri igero wate
tere ruwe yo chakanga kwaro kireria karenga waimokirie meke ibono no akorata ki waimokiri goro goikarate ko tere ruwe chaka endagera yaro sigu chinyiti cheitwa kwatwarire ndeli ngorata kamaria yabwe arosi makegota ereri umwana ina ndeli ukuru Moses ya going to go ndeli yagize nyendeli. Don't look at it very negative. Yo waikira magera tano waikira chikusukuzana ono kwabeke rulige waje kwabeke rulige ige aibo no nyamino bara barioli na bokoriyo oye mino bara baturi na bokotu. It was not easy for one to become Musatu Gosar. It was not easy. You could speak with the spirits of the fathers. Anya zera kwani numo ikoli wa basokore yawo basokora te matiritiri wakaga. Ogo kwanero tolikoragera ndagere so ende kokwana orere lioka obosari obakebyobu egere kwangire wokora amagoko otarabekirwe meotoro nkorabekirwe legeta igeta koba wa identifying ngo moikosero gukwana yobosari ba wakegeta igetange yakoboko na kirangezo yakena wono wase ko bwatu no moika ngano baisi gocha koba nayo goturagurira gami tuga turugota kwabekirwe ntegero gokubekirwe getanga litangani kwa makubwatu ntegero kwende endege ilindi kwaro kunyande nyandege tari sawo chindege chialego salipo za bana kero montera chuma cha muri akobeka kanjiro na daktari maarufu kutoka wapi uongo. It was real and you could speak with the spirits. Na anja ekere kobe kwayemo igo no tigale chiake go kobe kwaya kabere wasore koba chigo cha goike irenga abayata tata kwama kukwa ikira kwa tenga mano mentu yentoke. So every decoration that you could see wakungumbanse kibwango iga I want to attack you ladies but you know one on the merely igo one on the merely mokugobe ga kimu ateka motigala magenda. Look at it wakungumbanse kibwango gatuma sasa ja mwaro regente kokonya no mwana mokego kwagura. I've always been questioning this kwani mwana yubekirwa gapira kanda akamwamuga yona maboko mokobekira into. Just tell us. Abakungu na nyona bana ko bagwire iga baje kwagura iga mwaje mwabatimiga ntoga akoboko nabo mumuna nabo musikira mumubegeta mwana yigo ababikira umupira ko baka amu mwam oyo basaje maze bamanzi bakono cyo mubole no manyeze ga amaiga nere kone inji boko bekero mwana genteka. It was a decoration. No nyano mokungu ekara kubeka genteke kana aruka chisonoi tare gukebeka bo osa ne karo mwana akubekirwe goboko igo nginango karariki igo nginango tarari bano mwana ale ndeta moita masangi aba babori abanyoko agwo kinanya kolibolimu igo mongino ina manyetega number 1 tiganko nyo mwana na masangi abane mbere bakubekera umwana umupira ga ukabekira kurukale nga maino mwakare ndira maino birimo ko nk'ebisara ebisara. So every other decoration that was seen was not useless. Na yo kumubekera bosa nago tabiri meaning ya rojoti okay, there was this time I'm almost concluding, you know, I always believe in summary. Ekarawana onkero mugaka nyamuko akwana iguru ye yanga yamo nkabwata kali tata ngete ikuruko smart babona muko bakukwana sumuntu wito bwekigusinga burayi mboranguru waekige wali buomo akinateba burayi mboranguru waekige wali buomo
Ero moko kigo bari ubuse. Na kyoko nyora ngunde bwansiga atwa moirubura ura. Baba ekero kwale gocha gokanga kwaragiru. Na bagaka. Na nawe ukikura kuramino. Akimene koro kwali kanyoruka lya ko mugana. Na yo murayi butundu babwate. Obale gukoira asige tunu. Bagokorera mangana make. Kero bakobekira mangana ya make. Eyanga yo bugambe ngubekira kwale nge talenge ya nyangi yoka. Ekoro kunge smart. Ekero kwale gokora smart yoka could not be enough. Guko bekera baringi gento kendo mutugoroga cyari ko kweka ekeore kero muntu munaraga kwa oyo kero kire ekeore buchaba the case neskal apaki ekeore ne bakubekere ekera bakubekere nere yere amoko kekra crown muri kubeke gento amaro mwambi beketega kyagoro kugaka keore. So it was supposed to go through an elaborate process. And the one more country kula jigete. Una wala antu bata dikuri yobo chumba. Ilinde bata anga wana ntakete monga kekera ikira. Wane karaba achire ibatu jikuba kekera nyamuno muiku kwani ya wijisokoro mwato bukima. Mwabuna ura imbora ngoro. Waekige wali womo. Twati choro twama ibaga to ikaransi buya tokobole no bwate kerogo. Tokora terekero ikirugo. Kerige tare go ikaransi rais. To makoro tarate igento korunga. Esma. Toko tomegento kerige korunga enguba. Tarioka metemekenja arengo. Motoyo moleko bo ole korunga gento. Mosubo otaye nyangi teria. Motondo tai karota yenyangi teria bukuru ko maimo. Otaye okene ngiliabu. Oyo ndogoro nge kabaratango. Monyagi goba. Monyagi. Eyo monyagi na gokobo. Kerundu ko kabo tindakana. Lakini motota amisi yo no mosubo no maimo. Nyangi tei. Ono mwaji cha mwato abukima ono tuwa babeka mutabege ka keore tuwa mako ekige obali botaro onda mubuli sukuro yane orale tekale ukuru ko mauti abandi ndiri wikacinga kicinde kana ntura umena moko anda sukuro yane baraye gai yema ntebi usenko mentera na boko mente tubwari kigosia inangire ikiore negutwa basi genderera ikine na buko umuti monga Sukurua isankurie aye abamura bari bari kubara yenkororo iria egutwa ya ceremony ya ikoro sukururi isankurie yenkororo no Kiagero bekeru ekiore tabekeru egutwa ekiore egekubekeru administrators nankia nakoba getambe buneka pero kyo kunyora ekienge echabira kebekere chirumba amatete na bintu binde ekienge chinsembe nchikomachi na kie kingi ya garaki ekubeka no mumuroyo wabekerwa
ekiagera nekingi gochikoba Bwoye. bwoye administrator arari Nka. otherwise anga nekakaraki abeke ng'ai gobwegeri igo ng'obogambi bwansirenka naba nakogenda igo momanye ng'aki gosinchiro arakarenga arakabi eki kinataka kugenda omugaka Na- natũra egento gete Iwe. mwaka ũyũ natũra egento gete mokobora ng'abagusio barenge abanto bariko korigi bari nyona climate kero gento kero aikorore climate asabiya gotara barenge no kisago mwana kera rukiri kero mukanguriro ase kisaga kikomera asabu nagiya amageta ari omuganguri atura mobora na yabayere mahanda erieta lebi Victoria riaje kwa yumarira na babo jo speaker ikwini yangirani erieta rine rieke gusi riari kurukunga risango ria maji bagaruka rigisango Good. ona kala baba so bora daga tisire reke sango esa macha sangre kanite bokusi bagatene sango tata rigisango Yeah, maji. Nilisangolia maji. bona babo chikotiza That's the original name. bakwambuka orojo roko kunyando mukwambuka aero kali abagusi aba ngotanga na bale bara nganga zagiya abantu bato bawita kai mukuziza leo tara ata kumukumu atogende akora kwenda masamba Akora kama chindoti. Diga bano. ngambo rekwe bande okoya tama masamba kwara osi kwa menye mo muntu ba kwanyora mwao yorko mawtiri mukumu atogende sinkari na ono mukuzi ari kutanga na kwa roja uta wita bantu ba bakatara babele Listen. Yes. bakatikoikalia esimbeka batu bokanale kweli endo oria makabiringisa kimbu roje oria ndakabinyaro kobinyaro otamochiani ende gachikolikie so mundakia Tayo. akamionjo akamanya koirana oria otigarete akaterimina mama endo yariro mwana mingi ende ego no yataka kulira ende yarite ba musumo yonde yusuku umugirende yaona kolera oria gacha pero ya mate anyando rojo rojo kunyando elieta liege gusi Endo. bono abutika totikera to bateti na kitu atite to the present place ingitogo kora mabera kitu abwate elinde tuada ko una bono toliga elieta linde lidia omugaka ngotamo kyakega nyone na baiboli bo moiseke ngwaka barenge jingo batebanga wa abatoto kwa safari and the man is the man who ordered the safari yoyo chombe chiri chiko chikoleriko oise ko mu muro osinyiwe gasi chombe chiri asi chia chiete nyo muro mino nyomire chiko na chiru siko chire twa chioleriko chabanga chioleriko igo bamura take care Hey. Wale gosi. Hey. Dari gete nyango. No, leo irani ndicho. Lakini wewe pekee muganga ya mateni kaka mwa kile ngombe. 1 2 3 go. Majeda na ndani Yanale wote wakukole kinga. Kaga sekele. Mbuli kwase? Kwase. Ne karaba ale kurangi lilije. Ije. Ale komonywa. Ali kutangatswa. Ali gukwaru nane mwale komanya bangi nabamanye tina lichere akomonywa enchera. baroba baija baburio bokonyi ase mwana onyomba moino ogenda nandote onyengu akora elinde tubase gukora none limo chote otebe kora atebebo naye buonabo n'abantu abo tugaruka abantu ba kanseri abo abagaruka barangiriye nyarukwezi banyakorera kanseri
Oligua, Okuna Merari, so Yasi, or Shigasa, Havana Bavaru, go where each Yasi. On your one, Okuanga and Ya, sare kwa, ande sare kwa. Iso kwa na iso, inti na yetu waga. Taro vega sa? Murulo tuatu mumo ina. Okwara na mukungulia. Oyo twa murangiri ni jera tukurangiri gesara. Gesara. Linda ya wati koko. Yama oyo koko no e uno ne ngombe gai. Gawoja kwa wewe kila kodi. Oyo subagera. Umana wataka na ngiri. It was the highest order of privacy and secrecy. And the condition was, go out, go on, and I am one. Well, no, come and come out, I was going to get to whatever that. So, Lord, Kieniga, Gawoja, you will come up one and say, I'm like a program. Umukumbu yuko tayo mungu tachika chara kitabara kutacha mwana na wao. Usaka hapa ndio uweza. Na monitor hata chomorenga hiyo. Mwenye kote bana nyareza abana abamuze kajini moko. Umunsi bulu bono kutabuke. Now, people, clap for us. So, mothers knew their children by Kuchikonyara even with the time by 2 years. Na wako rama kuloteru signora uli kusignora oyo kumeka ama wako rama kwa People clap for ourselves. Wait. Abantu bale gutanga umanya ngo mwana utari muya. Abantu bale gutanga kumanya. Nyina. Abakwenda bakaigaria kumusibi. Liakonka nabo bomanye tunali mbogote. Ekitari gento. Akarakonka niga anyanjori botakra gotawo pinto. Listen to this, Dariba, Yeah. Hello. I want us to applaud our evening. Moments of people coming together for a particular reason, and we're here particularly for our culture and talking about our boutique hotel, which is recognizing culture, Yomogusi. And it is very peculiar and interior. Yani, it is not anywhere else in this world. I don't think it is anywhere else. But as I'm talking to you, they're watching us. They are watching us, and you have even seen because Aliona program or case at a particular point when we are discussing about the father, which tells you she has followers, and we all have followers as we are here. Gaki, if you have come here, subscribe to Embrace, subscribe to us so that naende share. Why? Because we want many more people to know that we love ourselves. We love Ekegusi. South Africa, who is really doing a good job on us